Haꞈ loˬ, teˇ g'aˇ le le awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi 21 hk'awꞈ September pa 10 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, g'aˆ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'a mi la peuˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 12, ka naˉ 4 te leh 6 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Laꞈ shawˍ laiˉ ceuˬ cawˬ ve htawˇ, Awˬ ha hpu teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ pon te tuˬ ve kanˉ laiˉ ceuˬ cawˬ ve htawˇ, Jawˇmawˇ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Te tawˆ la ve kanˉ laiˉ ceuˬ cawˬ ve htawˇ, chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ htaꞈ te tawˆ la piˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, G'uiˬsha yoˬ. Rubber tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ k'ehꞈ ceh, Christopher Columbus meh ve chaw chi teˇ g'aˇ lehˬ, laˇ tsuhˇ laˇ shaˆ g'uiˬ hk'aw lo caw toˇ leh, Aˍmeˍriˆkaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ ca mawˬ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw te leh, miˬguiˬ awˬ suhˉ htaꞈ g'aꞈ ca ve ceh tiˉ maˇ heˆ, hk'aw hk'oˆ lo kaꞈ te toˇ leh miˬguiˬ awˬ suhˉ htaꞈ g'aꞈ ca ve chaw India hk'a gaˬ gaˬ la taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yawˇ India hpawˇ lo gaˬ la ve teˇ yanˇ, suhˆ cehˬ teˇ cehˬ htaꞈ g'a mawˬ ve. Suhˆ cehˬ oˇ ve awˬ shiˍ chaw miˬ chaˇ hk'oˆ k'awꞈ ce leh hk'e te baˬ piˇ k'o, teˇ pawˆ k'awꞈ pawˆ taˆ la ve ceˇ. Oˇ suhˆ cehˬ oˇ ve awˬ cehˬ htaꞈ India chaw teˇ hpaˍ chaw lehˬ hawˬ ve suhˆ cehˬ tehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Htoꞈ ma pa taw le k'o, yawˇ ve awˬ guiˬ k'uˉ aꞈ hk'e te, aˉ htaw te hk'e te hk'a kuiˉ piˇ k'o, awˬ tcuhˉ hpuiˉ-ehˍ tawˆ la ve. Awˬ cehˬ oˇ ve lehˬ, yaꞈ nyi k'o ngaˬ hui tcuhˉ k'ehꞈ cehˬ tehꞈ k'oˆ ve rubber cehˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Rubber ve awˬ tcuhˉ hpuiˉ-ehˍ ve oˇ ve htaꞈ lehˬ teh g'aw-a leh g'aw-a laˇ k'o, ngaˬ hui naˍ meuˍ taˍ hkehˉ taˍ bvuhꞈ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ shiˆ baˬ tuˬ ve rubber yehˇ g'a ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ htaꞈ rubber k'oˆ ve chi htaꞈ yehˇ taˍ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. 1836 hk'e ve awˬ htaˇ tcuhˉ k'ehꞈ awˬ tcuhˉ chi ve awˬ hk'aw lo cawˬ ve maꞈ shiˉ teˇ ceuˬ, maꞈ shiˉ awˬ shaˉ htaꞈ yuˬ baˬ k'o, yawˇ chi teh gawˬ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, hawꞈ gawˬ ve gawˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ yawˇ hkanˍ g'aˇ ve tehꞈ g'a shiˍ leh, chiˆ jaˇ ve, chiˆ jaˇ ve maˇ heˆ k'o yawˇ chi yeˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law ceˇ. Tawˇ pa te k'o, mawˬ tawˍ kaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw ve gaˇ yaw te htaˇ, kaˇ taiˍ-a te htaˇ, tcuhˉ k'ehꞈ chi ve htaꞈ yehˇ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ tcuhˉ k'ehꞈ chi ve htaꞈ cuˇ leh, chaw yaˇ yehˇ hkui laiˉ ceuˬ te tawˆ la ve pa taw, yaꞈ nyi lehˬ ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ a ciˉ hawˍ ve chehˇ kuiˬ teˇ hpaˍ hk'aw lo tcuhˉ k'ehꞈ cehˬ tiˍ maˇ jaˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ tcuhˉ k'ehꞈ cehˬ hk'aw lo tcuhˉ k'ehꞈ miˬ hpawˇ caˇ ve ceˇ, tcuhˉ k'ehꞈ cehˬ shaw caˇ ve ceˇ, tcuhˉ k'ehꞈ awˬ tcuhˉ yuˬ caˇ ve ceˇ k'oˆ leh, a shaꞈ hu chehˇ ve, ngaˬ hui te chehˇ ve tcuhˉ k'ehꞈ cehˬ chi lehˬ, awˬ bon cawˬ jaˇ ve suhˆ cehˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ leh, yawˇ ve awˬ tcuhˉ lehˬ chaw yaˇ yehˇ hkui laiˉ ceuˬ te tawˆ g'a ve yoˬ. Yehˇ hkui laiˉ ceuˬ cawˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ laˬ kuiˬ lehˬ, tcuhˉ k'ehꞈ cehˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo laˬ ve yoˬ. Rubber suhˆ tcuhˉ teˇ ceuˬ ceh tiˉ kaꞈ, chaw yaˇ yehˇ hkui hk'a biˇ te tawˆ g'a ve hk'e le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ, ka naˉ 4 te leh 11 hk'a gaˬ ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ, Awˬ pa G'uiˬsha, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha, yawˇ te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ maˍ laˇ ve yoˬ. 12:4 awˬ hk'aw lo, laꞈ shawˍ laiˉ ceuˬ cawˬ ve htawˇ Awˬ ha hpu teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu laꞈ shawˍ piˇ-a ve hk'a biˇ cawˬ. Hk'a maˇ cawˬ k'aꞈ cawˬ, hk'aˬ hk'e ve laꞈ shawˍ g'aˇ g'aˇ awˬ hkuiˉ puiˍ laˬ kuiˬ-aw, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu geh yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ pon te tuˬ ve kanˉ laiˉ ceuˬ cawˬ ve htawˇ, Jawˇmawˇ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ Jawˇmawˇ k'oˆ ve teˇ g'aˇ tiˉ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo te chehˇ ve chaw kaꞈ maˇ jaˇ. Kanˉ kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ ve, fuiˍ daꞈ tuˬ maˇ loˍ, pehˬ daꞈ tuˬ maˇ loˍ, awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ shehˍ hpaˇ-aw, Yeˍsuˆ geh ceh tiˉ laˬ ve yoˬ. Te tawˆ la ve kanˉ laiˉ ceuˬ cawˬ ve htawˇ, teˇ ceuˬ le le htaꞈ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ htaꞈ te la piˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ te puiˉ ve awˬ hk'aw lo chaw laiˉ g'aˇ htaꞈ laiˉ ceuˬ piˇ yuˬ piˇ leh laiˉ ceuˬ te tawˆ la tcuh taˍ ve, hk'aˬ ma tawˆ la kaꞈ tawˆ la awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ shehˍ hpaˇ-aw, G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve, Awˬ pa G'uiˬsha, Yaˇ hpu G'uiˬsha, Awˬ ha hpu G'uiˬsha, yawˇ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la ve chi ma ma cawˬ ve hk'a peu-eˬ chi-aw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon hk'a peu-eˬ laˬ kuiˬ awˬ hkuiˉ puiˍ kaꞈ ngaˬ hui shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha geh tiˉ hpehꞈ leh, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ k'awˇ ceuˬ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ ha hpu lehˬ, laꞈ shawˍ laiˉ ceuˬ piˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, awˬ lawn k'o, Awˬ ha hpu lehˬ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ yiˍ tawˇ hkawˇ piˇ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ tawˇ hkawˇ k'o chi wisdom tehꞈ k'oˆ ve cuˇ yiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi le ngaˬ hui henˇ chehˇ ve liꞈ mehˆ awˬ hk'aw lo, liꞈ k'oˆ awˬ hk'aw lo, liꞈ tanˇ awˬ hk'aw lo henˇ chehˇ ve, cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo henˇ chehˇ ve, maˍ yiˍ chi ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ. chaw yaˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve haˍ kuiˬ pa haˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˇ ve dawˇ hk'aˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon piˇ laˇ ve cuˇ yiˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ hk'aw kaˬ lo ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ le k'o, tawˇ pa haˉ te k'o Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 6, ka naˉ suhˍ, ka naˉ 8 te leh 10 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o, Saˍteˍhpanˍ lehˬ awˬ bon leh kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ leh, chaw yaˇ hui mehˆ g'uˇ suhˍ uiˍ ve anˇ tuˬ leh awˬ heˆ teˇ hpaˍ htaꞈ te ve yoˬ. Oˇ htaˇ, ponˬ ve chaw hui tehꞈ k'oˆ ve Yuˇdaꞈ bon yehˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw hui lehˬ, Kuˇreˍneˍ chaw, Aˍleˍsaˍduˆ chaw, Kiˇliˇkiˆ chaw, Aˍsiˆ mvuhˇmiˬ chaw hui tu la leh Saˍteˍhpanˍ htaꞈ tawˇ g'awˬ daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui ve cuˇ yiˍ tawˇ hkawˇ leh Awˬ ha hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ hui tawˍ daꞈ maˇ g'a. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ laiˉ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, Saˍteˍhpanˍ bon maˍ ve htaꞈ g'awˬ daꞈ htaˇ, Saˍteˍhpanˍ yaw a ve tawˇ hkawˇ htaꞈ, Saˍteˍhpanˍ yaw a ve cuˇ yiˍ htaꞈ g'awˬ maˇ g'a ceˇ. Awˬ ha hpu yawˇ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ piˇ a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ 15 ka naˉ 13 te leh 22 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, ka naˉ 13 te leh 22 awˬ hk'aw lo, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo jehˬ daꞈ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Jehˬ daꞈ ve awˬ lawn oˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma awˬ lawn hpehꞈ ve le k'oˆ k'o, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh Hkriꞈ yaˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, jehˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, choˬ kaˬ lo tcuh yaˇ uiˍ Yaˍkoˆ yawˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ chi Awˬ ha hpu biˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Pawˇluꞈ leh Baˍnaˍbaˆ G'uiˬsha ve kanˉ te ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yaˍkoˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'a peu-eˬ haꞈ yuˬ g'a ve cuˇ yiˍ tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve aˬ, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve haˍ kuiˬ pa haˉ teˇ maˬ maˬ cawˬ la htaˇ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu lehˬ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ yiˍ piˇ-a leh, oˇ ve htaꞈ hk'a peu-eˬ na g'a tuˬ, hk'a peu-eˬ gawˬ k'ai tuˬ, hk'a peu-eˬ kehˬ lehˬ k'ai tuˬ te g'a ve cuˇ yiˍ chi ve htaꞈ Awˬ ha hpu geh g'a ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ henˇ ve cuˇ yiˍ htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ leh cawˇ ve awˬ hk'aˇ hk'aw lo te g'a ve cuˇ yiˍ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ Awˬ ha hpu laꞈ shawˍ chi awˬ, shiˍ puiˉ ve tawˇ hkawˇ tehꞈ k'oˆ ve le, knowledge tehꞈ k'oˆ ve shiˍ puiˉ ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu hpeuꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 47 leh 48 awˬ hk'aw lo, Peˍtruˆ kaꞈ Kawˍneˍliˆ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh iˉ kaˆ tuˬ tuˬ awˬ pon maˇ haꞈ yuˬ g'a ve chaw a shu cawˬ le k'oˆ na ve le. Awˬ lawn k'o, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui teˇ hpaˍ, Yuˇdaꞈ chaw maˇ heˆ ve chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ la tuˬ awˬ pon haˍ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Peˍtruˆ na ve yoˬ. A shu tawˍ paˍ tsuhˇ paˍ cawˬ le. Chaw teˇ g'aˇ k'oˆ tuˬ yaw tuˬ maˇ cawˬ. Kawˍneˍliˆ ve yehˬ k'a Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh iˉ kaˆ tuˬ tuˬ awˬ pon, chi ve chaw aˬ htoꞈ ma ve le k'o, chaw teˇ g'aˇ le nyi ma awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ nyi ma pa k'ai k'o, Yuˇdaꞈ chaw maˇ heˆ kaꞈ awˬ kaꞈ awˬ nu hk'aˬ hk'e hpehꞈ g'a yaꞈ piˇ haꞈ yuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi hk'e ve shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ chi Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ g'a ve ceˇ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 15 ka naˉ 7 te 11 awˬ hk'aw lo le, yaꞈ sheh k'oˆ aˉ le, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui G'uiˬsha htaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ la ve aꞈ, hk'aˬ hk'e te tuˬ ve le, awˬ g'uiˬ meuˇ g'a shoˍ piˇ tuˬ ve laˇ, maˇ yonˍ tcuh hpehꞈ laˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ k'oˆ paˍ maˇ cawˬ. Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ la k'o, yonˍ hpehꞈ haꞈ yuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, hk'e te haꞈ yuˬ g'a ve nyi ma oˇ ve k'oˆ chi aˬ htoꞈ ma le, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu piˇ laˇ ve shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yonˍ ve piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yonˍ ve k'oˆ ve choˬ kaˬ lo k'oˆ chehˇ ve yonˍ ve chi teˇ ceuˬ chaw htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ awˬ pon yonˍ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve laꞈ shawˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ 13 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo, hk'aw teˇ hpaˍ htaꞈ jiˆ k'ai g'a tuˬ yonˍ ve nyi ma cawˬ ve htawˇ k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve anˇ tuˬ laiˉ ceuˬ te tuˬ awˬ pon yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve chaw naˬ htaꞈ gu na-e tuˬ ve yonˍ ve awˬ g'aˇ cawˬ ve, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ chi ve yonˍ ve chi ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve tehꞈ ngaˬ hui na g'a ve. Awˇ maˬ teˇ maˬ k'o, chaw naˬ htaꞈ gu na-e piˇ puiˉ ve chi ve kaꞈ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ve cuˇ yiˍ ceˇ, naˆ tsuhˇ henˇ ve cuˇ yiˍ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu laꞈ shawˍ chi g'a k'o, bon lawˬ piˇ-a k'o na-e ve k'oˆ ve chaw, chaw geh cawˬ ve kanˇ paˆ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu piˇ-a ve laꞈ shawˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'o hk'a leh anˇ tuˬ te puiˉ ve tehꞈ k'oˆ ve, anˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ te puiˉ ve chi ve kaꞈ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu laꞈ shawˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ, bon maˍ puiˉ ve, nyi ma Laˇ huˍ ve awˬ hk'aw lo bon maˍ puiˉ ve awˬ kaˍ awˬ nu awˬ hk'aw lo prophet te tuˬ awˬ pon laꞈ shawˍ piˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'o k'o, prophet te ve k'oˆ ve chi G'uiˬsha geh lo laˬ ve tawˇ hkawˇ hteˇ ve htaꞈ chaw yaˇ htaꞈ hto maˍ ve, yawˇ hk'aw yawˇ ca dawˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ maˇ g'a hpehꞈ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve tawˇ hkawˇ yuˬ leh chaw yaˇ htaꞈ g'a hto maˍ ve, hteˇ g'a hto ve, jawˇmawˇ kaꞈ maˇ g'a kawˆ, jawˇmawˇ kaꞈ maˇ g'a a naˍ ve k'o, hteˇ g'a yaw ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yuˬ leh chaw yaˇ htaꞈ yaw piˇ leh chaw yaˇ ve awˬ lawn G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve awˬ kaꞈ te ve prophet k'oˆ ve. K'o yaꞈ nyi awˬ prophet k'oˆ ve chi hk'e teˇ hpaˍ chaw a shu le k'o, bon maˍ paˍ k'oˆ ve chaw maˇ heˆ heˆ ve maˇ g'a maˍ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ leh, G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ na g'a tuˬ g'a k'oˆ maˍ piˇ tuˬ ve, Laˇ huˍ ve awˬ hk'aw lo bon maˍ paˍ tehꞈ k'oˆ taˍ ve chi ve cuˇ yiˍ kaꞈ a shu piˇ a ve le k'o, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ceh tiˉ piˇ g'a ve cuˇ yiˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Suhˍ maˬ teˇ maˬ le, daꞈ maˇ daꞈ ve htaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ puiˉ ve, cawˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ puiˉ ve cuˇ yiˍ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu geh laˬ ve cuˇ yiˍ laˇ. G'uiˬsha awˬ ha hpu yawˇ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na hpeuꞈ maw piˇ a ve leh yawˇ hk'aw yawˇ dawˇ k'oˆ a ve laˇ. K'oˆ ve chi ve htaꞈ kehˬ lehˬ te hpeuꞈ maˍ g'a ve, le pehˬ g'a ve, fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a ve, awˬ ha hpu ve cuˇ yiˍ teˇ ceuˬ kaꞈ, awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ teˇ ceuˬ kaꞈ yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ G'uiˬsha piˇ taˍ ve. Chi ve maˇ cawˬ k'o maˇ heˆ heˆ ve saˍ laꞈ peh jaˇ. Yonˍ hk'aˇ maˇ heˆ heˆ ve maˍ keu ve chaw peh jaˇ. Chi pa taw cawˇ ve maˇ cawˇ ve htaꞈ fuiˍ g'a ve awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ teˇ ceuˬ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw G'uiˬsha piˇ taˍ ve yoˬ. Hiˉ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, tawˇ laiˉ ceuˬ yaw chiˇ mvuh ve, awˬ shiˍ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo tawˇ laiˉ ceuˬ yaw chiˇ mvuh ve, aˬ htoꞈ ma hkawˇ naˍ maˇ shuˍ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hkawˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chaw ceuˬ ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ. Chi pa taw oˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a tuˬ ve maˇ sha. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ k'o, tawˇ hkawˇ oˇ ve chi yaw tawˆ la ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve awˬ ha hpu lehˬ k'awˇ maˬ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma te le k'o, tawˇ hkawˇ laiˉ ceuˬ yaw chiˇ mvuh ve aˬ htaꞈ kaꞈ tcuhˉ kuiˬ k'awꞈ hpeuꞈ piˇ g'a ve, k'awꞈ na g'a ve cuˇ yiˍ piˇ ve, chi ve awˬ ha hpu te ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu lehˬ, laꞈ shawˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo piˇ taˍ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve bon kaˇ shiˉ kaˉ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Laꞈ shawˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Piˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. G'awˬ hk'aˆ daꞈ tuˬ ve maˇ cawˬ, fuiˍ daꞈ tuˬ ve maˇ cawˬ. Laꞈ shawˍ chi teˇ hpaˍ g'a k'o, piˇ laˇ shehˍ hpaˇ a shu le, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu hpehꞈ ve yoˬ. Tcuhˉ k'ehꞈ raˍbaˍ ceh teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ chaw yaˇ yehˇ hk'eun laiˉ ceuˬ te tawˆ la g'a ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ, raˍbaˍ ve awˬ tcuhˇ htaꞈ ceh tiˉ yuˬ leh te taˍ ve. Chi ve kaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ g'a ve yoˬ law k'o, yaꞈ nyi laꞈ shawˍ laiˉ ceuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la tuˬ te taˍ, uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, a shu piˇ laˇ le, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu piˇ laˇ ve. Chi ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ taˍ leh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ htaꞈ hk'a dehꞈ yehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve taˍ laˍ taˍ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ taˍ leh, G'uiˬsha ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ geh yehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Bon lawˬ ve, Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh henˇ yuˬ jawˬ yuˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ g'a leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu laꞈ shawˍ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve yoˬ. Laꞈ shawˍ hk'a biˇ cawˬ kaꞈ piˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve pa taw, maˇ shuˍ daꞈ ve htaꞈ taˇ fuiˍ daꞈ chehˇ, taˇ pehˬ daꞈ chehˇ, teˇ geh pawˇ daꞈ leh teˇ geh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo te g'a piˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a nawˇ la peuˬ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon htawˇ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve yaꞈ k'aw htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ tiˉ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ piˇ laˇ taˍ ve laꞈ shawˍ chi teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ uiˍ ngaˬ uiˍ nawˬ daꞈ ngaˬ daꞈ te fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Awˬ to teˇ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hk'a shuˍ a shu yawˇ kanˉ yaw te leh awˬ to htaꞈ awˬ hk'eun teˇ hpaˍ lehˬ, uiˍ la piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ, awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to uiˍ la tuˬ ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve htaꞈ g'a shiˍ ve pa taw, fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo taˇ cawˬ tcuh laˇ. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve hk'aw lo awˬ ha hpu laꞈ shawˍ htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te tuˬ ve teˇ ceuˬ le le awˬ pon kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, maˇ g'a te hpiˆ tuˬ, maˇ g'a te luˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ngaˬ geh chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui tawˇ yaw ve shu awˬ pon na sha tuˬ ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ shu mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ tuˬ htawˇ, ngaˬ hui htaꞈ pa taw shu awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yuˬ yehˇ laˇ tuˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Naˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ gu na laˇ-oˬ. Dawˇ haˍ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha tcuh laˇ sheˍ. Dawˇ law kuiˬ mehˉ k'ai chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ law kuiˬ piˇ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ aˬ puˍ teˇ g'aˇ htaꞈ tanˬ leh yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ, teˇ nyi ma awˬ pon loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'awꞈ caˉ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ leh, ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chiˇ aꞈ leh te k'ai g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon mvuhˇ naw geh lo bon lawˬ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu laꞈ shawˍ g'a taˍ ve teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo awˬ leh hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ leh chiˇ aꞈ g'a ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ.